Koniec wiosny Kude. Tam widać, tam już pada śnieg. Stawiam tak do pół godziny, będzie tu. Szefujciu, 50 groszy. Może jednak wiosna? Dzisiaj w poszukiwaniu lepszego życia udamy się do Katowic. Jak zwykle nie do końca, bo to dzisiaj są Katowice, ale obejrzyjcie. Jest bardzo fajne światło dzisiaj do nagrywania, bo niebo jest zachmurzone, ale tu świeci słońce i tak ładnie rzuca się na te cegły i tak to, no tak, o, i że tak tu i tak, i że tu świeci i to, i tak tu, o, tu i tam, o. Nadeszła wiekopomna chwila. Żyrafa, która nikomu nie kojarzy się z żyrafą, być może w końcu odzyska głowę, ale my kierujemy nasze oczy dziś w przeciwną stronę. Dziś zgłębimy tajemnicę magicznego osiedla tysiąclecia. Pam, pam, pam. No, serio to oczywiście nie ma nic magicznego w nim, bo nawet nie jest jedyne, bo w tym czasie, czyli w okolicy tysiąclecia państwa polskiego, takich osiedli tysiąclecia w Polsce powstało co najmniej kilkanaście. Ale na pewno Tauzyn jest bardzo charakterystyczną częścią Katowic, która już wrosła silnie w krajobraz miasta. No ale właśnie, tak jak ze Spodkiem i innymi takimi typowymi miejscami, budowlami, do których każdy już przywykł, pojawia się pytanie, co tutaj było przed tym, zanim to zbudowano. No, wiele się z tym śniegiem nie pomyliłem. Może o jakieś 10 minut. W związku z tym trzeba wybrać się do jakiegoś ciepłego miejsca, najlepiej do Maroko. No i jesteśmy. Ale pięknie. Sztupsko mięknie. Ten uroczy staw po mojej lewej to właśnie staw Maroko. A tam po drugiej stronie okala go park Bederowiec. No, a skąd to takie piękne, romantyczno-egzotyczne nazwy? No powiem wam, że etymologia ich jest bardzo mało romantyczna. No bo właśnie, jak cofnęlibyśmy się 200 lat do zadku, to na terenie osiedla tysiąclecia i też częściowo Parku Śląskiego, po obu stronach ulicy Chorzowskiej, mielibyśmy osadę, wieś, przysiłek konkretnie, jest taki termin, Beidersdorf, czyli Bederowiec. Skąd nazwa? Od nazwiska proboszcza parafii kościoła w Chorzowie Starym, Józefa Bedera, bo te tereny, łącznie z dębem, który mamy tam, z charakterystycznym kościołem i wieżowcami tiramisu, należały wówczas jeszcze pod Chorzów, a nie pod Katowice, jak jest to dziś. W 1825 roku, czyli równe 200 lat temu, Bederowiec zamieszkiwało 67 mieszkańców. Rasa jak pieron. W 62 165, w 71 231, a po 2 latach już 210. I pod koniec XIX wieku już tu gdzieś w tej okolicy była między innymi stolarnia i nawet młyn. A dzisiaj są płazy, gady, owady i inne drobne organizmy. No i w 1924 roku te tereny już zostają włączone do miasta Katowice i kiedy przychodzi wielki kryzys 29-33, który bardzo boleśnie dotknął całą Europę i nie tylko, tutaj powstają po prostu jakieś bardzo ubogie chaty, jakieś baraki, jakieś lepianki. W 1934 zaczynają tutaj budować osiedle dla bezdomnych, bo wyglądało tutaj to pewnie dramatycznie, tragicznie. Skąd te terminy, jakimi tu określano ten rejon? Maroko, Egipt. No nie z tego, że było tak pięknie i egzotycznie, tylko że nie było tu ani kanalizacji, ani oświetlenia. Było ciemno, śmierdząco i brudno, jak w egipskich ciemnościach. I to właśnie znajdowało się w tym rejonie przed osiedlem tysiąclecia. I stąd romantyczne Maroko. Docie łapka do wierchu, to właża tam. Choćbych miał tam ślecieć do tej wody.
Ja poczekam chwilę. Daliście? No to już idziemy. Kaczki, pam, kaczki. Cip, cip. Jak się go do tych łonych? Nie mam chleba. No, powiem wam. No pięknie, no widzicie, że termin Maroko nie wziął się znikąd. W 50 latach jeszcze gdzieś tutaj w tej okolicy pojawiły się domki fińskie. No i stały tutaj dalej jakieś stare chałupy, jakieś prymitywne baraki, jakieś pola uprawne tutaj były, nieużytki. No i nieuchronnie zbliżał się dzień wybudowania tutaj wielkiego osiedla tysiąclecia, Tauzyna. W 60 roku odbyły się tutaj jeszcze ostatnie żniwa na okolicznych polach. No i następnie przez kolejne lata powstało to cudo, no, które się może podobać bardziej mniej, ale trzeba przyznać, że zaprojektowane całkiem z pomyślunkiem. Oczywiście osiedle tysiąclecia to nie jest zamknięta historia, bo obecnie powstają tu też nowe bloki, tak? Tam gdzieś wyłaniają się kukurydze, przy których już powstają nowe kukurydze. Co zaburza trochę cały kształt i formę tego osiedla, a jak już mówiłem, przemyślane one było nie najgorzej. Tak, no ale takie dzisiaj są budowlane czasy. Ale czy tu w ogóle po Beidersdorfie, po Bederowcu są jeszcze jakieś ślady, jakieś pamiątki oprócz tylko nazw jak Park Bederowiec albo Maroko? Są. Serio? To jest pół godziny stąd na nogach? Ciulejzon. Ze wszystkich głupich i bezsensownych przysłów, jakie Polacy wymyślili, to jednak w marcu jak w garcu jest wyjątkowo trafne. Co tu się dzieje? Widzicie, tu w niektórych rejonach tego osiedla to już jest więcej nowej zabudowy niż tej starej. Tu fajnie w jednym kadrze daje się ująć starą kukurydzę po prawej i nową. No, wiadomo, wszystko kwestia gustu, ale no przynajmniej nie są jakieś od czapy i pasują wizualnie dość. Ale tu mi Tauzyn bardzo zaimponował. Klopsztanga. Cóż za wspaniały relikt minionych czasów. Ciubary. Ale te Katowice patriotyczne te. Ale, czekajcie, zanim powiecie. Niklaus, co ty dupcy, spreca to jest moderny kościół. Ale, moment. Swoją drogą, całkiem ciekawy. Ja zawsze byłem słaby z geografii, ale przeszedłem 3 razy naokoło tego kościoła i szukam zabytkowego krzyża i nie ma. Już pytam ludzi, ludzie, jaki sam jest taki krzyż? A okazuje się, że to trzeba tu wejść, przejść taką ścieżką niepozorną i jest. Słuchajcie, 1893 rok. Napisane, zwróćcie uwagę, po śląsku. Prosimy ło pobożny Ojcze nasz i zdrowaś Maryja. Wioska Beidersdorf 1893. No i w zasadzie to tyle z namacalnych pamiątek po Beidersdorfie. I tak to było, moi drodzy. Nie zawsze w Katowicach był Tauzyn. A takich miejsc, które zniknęły jak Dąbrowa Miejska, innych, które się przeobraziły, przemieniły, zostały przebudowane, jest pewnie tu nawet w najbliższej okolicy setki. No i mam nadzieję, będę kolejny odkrywał i o nich wam opowiadał. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, nie zmarnowaliście czasu. Obstawiam, że ktoś z was, tak jak w przypadku super jednostki, znajdzie się, co zamieszkuje osiedle tysiąclecia, może od lat, może od urodzenia, a może dopiero co zamieszkał, może gdzieś zakupił sobie za grubą kasę w Nowych Kukurydzach. No, jak ktoś by miał za dużo kasy, to pamiętajcie, ja zawsze chętnie przyjmę każdą gotówkę. Także zachęcam do pozostawienia oceny, mam nadzieję, że pozytywnej. Nara.